Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Kembali kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat taufik hidayah, diberikannya kesempatan kepada kita semuanya untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan kewajiban yang diwajibkan kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang maghrib, disertai dengan mengamalkan sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu tadi kita sembahyang maghrib dengan berjamaah, kemudian kita menghidupkan antara maghrib sampai isya, kita adakan majelis ilmu, membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin. Harapan kita setiap kita melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang wajib maupun yang sunat, mudah-mudahan semua ketaatan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi sebab kita disayang, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Karena sering kita sampaikan bahwasanya kalau kita ini hidup tanpa ada ibadah, maka tidak ada sedikit pun kita dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama lawan binatang, makan guring. Bedanya manusia ini ada ibadahnya, ada perintah, sehingga itu membedakan antara manusia dan yang lain daripada manusia. Nah, jadi lalu kita diberi oleh Allah Ta'ala taufik hidayah, diberi oleh Allah Ta'ala kekuatan, sehingga kita kawal melaksanakan suruhan Allah. Maka mudah-mudahan, dan bukan mudah-mudahan saja, pasti dan pasti, bila kita mau maasi lawan Allah Subhanahu wa taala, itu kita pasti sudah napa nang kehendak kita, apa hajat kita dihakuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ya? Karena kita paasian, kita maasi lawan mama aja tulah, maasi lawan abah, bini maasi lawan laki misalnya, jarang kada kabul nang kehendaknya tuh ya. Itu manusia nang beisi sifat kasih sayang. Allah Subhanahu wa taala itu Arhamur Rahimin, paling penyayang di antara orang nang penyayang. Kayak apa aja kita sayangnya, Allah lebih lagi sayang. Nah, orang nang bersifat nang kayak itu tuh kita asii, kita hakuni, kita gawi perintahnya, nyata sayang sudah. Maka bila Tuhan sayang nih sampai ke mati disayangi Tuhan, berkah kita walaupun sudah mati. Ya contohnya bubuhan wali-wali yang lah diziarahi orang, dibacakan orang Yasin, dihadiahi orang Fatihah, macam-macam. Nah, itu berkahnya nyata dulu, berkat maasi lawan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita kada paasian, lihat aja contohnya sudah orang yang kada maasi, malarat hidupnya. Nah, apakah orang nang maasi ini kada beisi na pangarannya ujian, kada beisi musibah, diberi Tuhan juga, cuma diberi jalan keluar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nah, itu bedanya. Orang yang takwa itu jar Allah Ta'ala yaj'al lahu makhraja. Allah jadikan baginya jalan keluar. Artinya sama aja kayak orang kadang-kadang kada berduit, kadang-kadang gawian ngalih, kadang-kadang berusaha hendak sudah menyiapkan dagangan, hujan.
ada tetangga lah meninggal kada jadi tulak kita ke pasar macam-macam sedangkan duit parlu benar. Nah, bila kita takwa lawan Tuhan ada aja solusinya. Itu Tuhan menjanji sudah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Diberi rezeki nang kada disangka-sangka. Nah, jadi syukur tuh Bang sudah kita bila kita kawa melaksanakan surah Allah. Nah, apalagi malam hari ini ya tadi kita setiap malam Sabtu kita menghidupi malam mustajab, yaitu maghrib sampai isya ini malam mustajab. Sampai ada dalam satu kitab orang-orang nang mati itu balah, orang-orang nang sudah meninggal dunia tuh melihat inya lawan gawian orang nang beribadah nih antara maghrib dan isya nih, inya hendak benar hidup walaupun satu mat, walaupun sembahyang 2 rakaat, asal kawa menghidupi malam antara maghrib dan isya. Nah, dalam satu kitab disebutkan roh orang nang mati itu datang setiap mulai maghrib sampai subuh, setiap malam nang jelas mulai sebelum maghrib sampai nih nang kita nih antara maghrib isya nih ada nang bawiaan, ada nang bapesbokan, ada nang minum kopi aja mulai tadi sudah nah minum habis dia 3 bilah rokok sudah sambung pulang sampai isya. Nah, sampai isyanya kita jam 10. Ada aja nang kayak itu majar nih napa nang dikiriminya kada lalu. Nah, jadi kita ini insya Allah membahagiakan nini kaidatu kita nang mendahului kita, mereka dapat persenan daripada gawian-gawian ibadah nang kita gawi mulai maghrib sampai isya kita. Nah, kemudian sambungan daripada pelajaran kita masih halaman 34 tentang adab kita lawan Allah, yaitu banyak beristighfar, banyak minta ampun lawan Tuhan. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan lagi sabdanya, inna min kibalil maghribi lababan masiratu ardihi arba'una aman aw sab'una sanatan fatahahullahu azza wa jalla litaubati yauma khalaqas samawati wal arda fala yughlikuhu hatta tatla'us syamsu minhu, hatta tatla'us syamsu minhu. Artinya ujar Nabi, sesungguhnya dari sebelah barat ada pintu yang perjalanan lebarnya itu sebanyak 40 tahun perjalanan atau 70 tahun perjalanan. Jadi ada di sebelah barat itu satu pintu. Pintunya itu lebarnya kalau kita jalani 40 tahun atau 70 tahun berjalan nih mau ukur pintunya nih sampai 70 tahun yang Allah buka bagi orang yang bertaubat, yang Allah buka bagi orang yang bertaubat semenjak diciptakannya langit dan bumi, maka tiada ditutup pintu sehingga terbit matahari dari sebelah barat itu. Nah, karena ada saatnya tutup pintu tadi. Jadi ada di sebelah barat itu pintu sudah diciptakan Tuhan, mulai Allah menciptakan langit dan bumi nih. Ganalnya pintu itu, lebarnya pintu itu, amun kita jalani 40 tahun hanya habis. Kenal benar. Itu selama mulai langit, mulai diciptakannya bumi langit, itu terbuka aja pintu tuh. Buka terus, siang malam terbuka. Napa itu? Gesan orang nang bertaubat. Siapa aja nang bertaubat akan masuk taubatnya dan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada bakalan ditutup oleh Allah taala sehingga terbit matahari dari barat itu. Kalau sudah matahari terbit di sebelah barat, tutup sudah. Apabila yuk kira-kira terbit matahari itu kiamat. Nah,
Selama kita nang belum kira-kira para kiamat ke sudah nih. Belum juga lagi yang lain banyak. Jadi pintunya tuh masih berbukaan lagi. Nah, jadi makanya kita tuh astagfirullah, banyaki istighfar, banyaki ya jul, makanya apalagi nang sudah umur nang kita nilai ya Allah Ta'alahan mana lagi penyakit. Napa? Gula darah, apalagi asam urat, jantung, kolesterol, huban, tumbuhan sudah dikarik sesingut tumbuh pulang huban. Itu bicaramin berapa jenggot nah putih sudah. Nah, jadi nang paling banyak, nang paling bagus ulama 3 amalan. Pertama zikir, nang kedua salawat, nang ketiga istighfar. Zikir, minimal kita zikir tuh ada imbas sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Itu zikir juga walaupun tasbih ngarannya. Setiap bacaan-bacaan nang mengingatkan kita lawan Allah tuh zikir ngarannya. Apalagi nang la ilaha illallah. Subhanallah sama ham juga. Alhamdulillah sama aja. Salawat harus ada kita. Minimal ketika orang baca salawat kita baca salawat. Salawat nang handap kah? Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Nah, nang ketiga istighfar. Nah, sudah kita sampaikan dahulu kalau kita karena kaum baca istighfar, kita hendak ada orang nang mengistighfarakan kita, yaitu caranya diantaranya orang nang mendapatkan istighfar malaikat itu orang nang duduk menuntut ilmu. Nah, jadi kita mulai maghrib tadi itulah niat pian nih, kalanggar nih, kamu salah nih. Aku ini malam Sabtu likail aja. Pengajian aja dilanggar aja. Menyak ada pengajian bisa ada turun ke sini pian. Misalnya tuh ya Allah. Nah, amunnya ada pengajian dapat pahala sampai berjamaah, ya kan? Tapi kalau kita pas waktu pengajian bertambah pahalanya, pahala menuntut ilmu. Mulai kita duduk, mulai kita datang sampai kita nang Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma salawat. Itu nih malaikat ini inya mencatat kita napa ya sama hukumnya. Pertama dulu sama hukum sembahyang, menunggu sembahyang hukum sembahyang jar Nabi. Kita mulai maghrib menunggu sembahyang isya itu kita ditulis nah Allahu Akbar sami Allah Allahu Akbar berapa rakaat dapatnya kita mulai maghrib tadi itu sampai isya ditulis sembahyang. Nang kedua malaikat-malaikat dan seluruh banda-banda di alam dunia ini mereka membaca istighfar. Allahumma ighfirlahu warhamhu. Ya Allah kasih sayangi dia, ampuni dosanya. Kasih sayangi dia, ampuni dosanya. Siapa nang mereka ampuni nih istighfarnya nih? Biasan orang nang duduk menuntut ilmu. Itu Nabi itu memadahi dalam hadis dah. Nah jadi itu kita nang kada baca tasbih nang istighfar nih, udah di mana ada orang duduk pengajian umpat. Nah, kalau kita di sini 2 kali seminggu lah, malam Sabtu lawan malam Arba. Nah, malam Arba tuh fikih khusus itu. Jadi sama ham juga. Artinya ilmunya nang itu ilmunya Rasulullah juga tuh nang disampaikan. Dan sabdanya lagi innallaha azza wa jalla yabsutu yadahu bil laili liyatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiul laili hatta tatlu asy-syamsu min maghribiha. Ujar Nabi sesungguhnya Allah Ta'ala menghuraikan tangannya di malam hari. Nah, maksudnya menghuraikan tangan itu bukan Tuhan batangan, bukan tangannya aja berarti ini artinya itu apa ya mempersilahkan. Silahkan, ayo ya. Nah kan biasa kalau kita ada orang datang tuh, ayo silahkan. Seakan-akan nangka itu cuma Tuhan kada pakai tangan. Artinya siapa aja nang hendak datang diterima oleh Allah Ta'ala di malam hari supaya menerima taubat orang yang berbuat kesalahan di siang hari. Jadi mulai maghrib sampai subuh, ayo ya Tuhan, ayo siapa hendak bertaubat, ayo seakan-akan kayak itu. Nang tak salah di siang hari istighfar kita malam.
supaya nih dosa-dosa di siang hari itu habis. Kemudian pulang ujar Nabi, dan Allah Ta'ala menghuraikan tangannya di siang hari supaya menerima taubat orang yang berbuat kesalahan di malam hari sampai terbit matahari sebelah barat. Nah, sampai kiamat Tuhan mengampuni aja, asal kita hakun aja minta ampun lawan Tuhan. Nah itu maksudnya. Jadi murah benar, murahan benar Allah Ta'ala nih lawan kita nih. Jadi mun sawat juga mudah-mudahan badataan masuk surga ya Allah. Mun sawat juga kita nih masuk neraka kena ya, tapi mudah-mudahan masuk surga gitu ya. Kan aku ya Tuhan sudah kutawari sudah. Ayo je ikam berbuat dosa. Ayo je ikam tak salah siang hari, tapi malamnya lah. Nah, sembahyang maghrib, sembahyang isya. Malamnya nah duduk beristighfar. Ayo ja habis saja dosa ikam siang tuh. Kena siang pulang ya Tuhan, ayo ja, siapa nah taubat di siang hari, nang berdosa malam tadi, ayo istighfar. Jadi siang malam, sedangkan kita ini pasti ada berdosa sudah. Ternyata dosa kita bertumpuk di hari kiamat. Ya Tuhan, jadi ya Allah ampun, itu dosa ulun kah? Itu dosa ikam ya Tuhan. Nah, kenapa maka banyaknya berdosa? Ujar nabi-nabi, ujar malaikat, ujar guru-guru berataan di hari kiamat, maka sudah ada penghapusnya, diberi kesempatan siang malam, diberi keampunan. Kenapa itu? Oh menyesal lah lagi sudah. Nah, kada salah aku lagi lah ya Tuhan. Tiwas ikam kada memanfaatkan waktu, kada dalam lalu mentaati aku, sehingga kita itu wajar aja. Makanya jurang mun kita nilai mun masuk neraka nih siapakah? Itu kan Tuhan kada zalim, Tuhan kada salah. Kenapa ya? Sudah diberi waktu sudah. Nah, kayak orang telah pegawai negeri itu berapa umur 50 misalnya atau 55, nah pensiun 55 itu pensiun tuh maksudnya ikam jarbuan pejabat kepala dinas kadosa lagi begawi pian tuh kalanggar aja lagi. Pian pengajian aja lagi sudah, pian siapakan gesanang sangu aja lagi. Nah, jadi lumayan nih kita hidup sampai 70 kan sawat aja kita nih bertobat, pengajian. Almarhum kai ulun tuh jar abah ulun tuh alhamdulillah mulai sin pensiun sampai ini meninggal nih. Bilang kada suah kada sambayang berjemaah. Bilang kada suah tinggal pengajian. Insyaallah husnul khatimah. Kenapa ya? Nang paling dipandang oleh Allah tuh ujungnya. Adik kita ini kadang-kadang imbas sudah ampe begawi ya Allah, rumah ada sudah, kemudian kendaraan ada, cucu ganal juga sudah. Kada lagi yang dipikirkan nih. Kada lagi yaitu hendak pulang mengurusi, hendak mengaur-aurakan diri, maulah-ulah gawian sehingga lawan Tuhan masih hai kada tapi sembahyang. Masih hai kita kadang mau pengajian hawur terus. Nah, ditipu oleh dunia, ditipu oleh duit kita. Nah, jadi muninya ada gawian juga kada kaya bahari lagi sudah. Gawian lagi daripada supaya awak jangan ringkutan aja, supaya awak yang nang mahir begawi yang lah. Jadi ya aku nih paling sampai jam 10 bulika lagi sudah guru ya asal ada aja. Paling aku mau ada pengajian aku ada parah itu pang berjualan dulu. Nah, itu nang bagus. Ya, ini alahan pada nang waktu muda sudah tua sudah siang malam lembur pulang subuh jam 10 hanya bangun. Ya, orang kematian di higa rumah kana awak maju orang gesan siapa lagi dicariakan pian. Cucu udah ganal sudah, anak sekolah badataan sudah, rumah ada sudah, makan bubur wara lagi. Kadang awak juga kita bergencang-gencang makan ayah aku juga menuju supaya nang makan dan kadang awak juga orang Tuhan awak lagi sudah. Nah, surungi jawajik, pacangan tajerikit gigi di situ sudah gigi palsu. Nah, artinya sadar jendela ditutup. Jakanya kawal tuh kita limu sudah kayak itu tuh jam 6 lah. Kita ini kan maghrib sampai jam 6:30 misalnya.
jam 6 tuh, jam 5 tuh mandi sudah, berkopiah sudah, bibinian sudah rapi, baudu sudah. Nah, subhanallah, subhanallah, berapa? Mulai jam 5 baca tasbih 1000 ada dapatnya tuh. Mbah maghrib sampai isak ada bulik pulang di langgar. Nah, menghadang Israel aja lagi. Jakanya itu yang mana? Cuma kita ini dirabuti oleh iblis ini kademberiakan lawan kita. Jakanya kau tuh kita mati di pasar, jakanya tuh kita mati di jalan, jakanya mati di kantor, mau urusi manusia aja. Nah, sehingga kita ingat lagi lawan persiapan kita tadi. Nah itu. Nah jadi Allah Ta'ala, ayo ya Tuhan, siapa hendak bertaubat siang hari, ku tarima. Siapa hendak bertaubat malam hari, ku tarima juga. Sampai matahari terbit sebelah barat. Sudah kiamat, no sudah. Tutup sudah. Nah itu maksudnya. Ya, nah, jadi kita ya minimal kita neng ini ya tadi. Kawal kita mengisi di komplek kita ini ada pengajian. Nah itu barang zuhur, asar, kada kawa kalanggar, maghrib, isya, subuh barang. Nah waktu kita awak sudah nyaman sudah. Mungkin kita zuhur di pom bensin antri minyak. Misalnya tuh ya kalau mungkin kita zuhur tuh kita di pasar awakna 2 ketiak. Nah kayak semen berjamaah cuma awak bawa masam. Enak gan di rumah gan ya. Ayo supan aku kalanggar. Ayo ha. Tapi kalau sudah malam khusus kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Kada lagi dunia siang aja. Nah, Sayyidina Umar tuh apalah. Sayyidina Umar itu dalam riwayat kalau siang ada orang nih hilang malam berurusan. Assalamualaikum. Sini kan ada lampu aja. Sintu rumah sidin tuh lampu nih, lampu pribadi, lampu listrik, lampu apa aja kita, lampu tarang langgar ini kada dilikiti sidin, kada dinyalai sidin. Babe hindau napa di sidin. Kawa kamu langan KTP jakawa ini. Jasidin siang ada urusan menako. Ini urusan kolon Allah pula. Kada kawa aku guring jasidin malam hari karena aku berurusan lawan Tuhan. Kalau siang aku kada kawa guring karena rakyatku berurusan lawan aku. Nah itu ada kita siang guring, malam guring juga. Turun ke kantor jam 11, turun aja dahulu tanda tangan, bulik lagi ya. Hanya guring. Gajian paling banyak dapatnya lah. Nah misalnya tentang kayak itu. Nah urusan nang kompleks saurang Jakarta koma aspal nak jadi calon pulang guru ulun tahun gini insyaallah mencalon pulang 5 tahun yang lalu aja kada suara menyamani rakyat misalnya nih lah handak aja gitu pang sudah kalau kita nang bapak apa jurang handak nang dunia nang ini nya managih handak aja sampai kita meninggal kada bebawaan, kada membawa bekal. Nah itu yang diharapkan syaitan tuh. Kemudian dan syarat taubat itu yaitu menyesal atas dosa yang telah diperbuatnya dan bercita-cita tiada kembali kepada perbuatan itu. Dan kalau ada mengambil hak orang, maka hendaklah ia mengembalikan barang yang diambilnya itu kepada yang punya barang itu. Jadi syarat Tuhan menerima taubat ini pertama hati menyesal. Kada lagi tuh pang ulun sudah ulun ampih tuh pang sudah. Ulun bila masih haja menjablay, aku akan menyumbang di langgar alpalah 100.000. Dinazarakan. Jadi kita ini sebelah pala supaya kita kada berbuat maksiat nih ya benazar dinazarakan. Aku mau masih aja ke karaoke nah aku benazar menyumbang gesan langgar tuh gesan masjid situ bepintaan tuh 100.000 bila aku masih aja pian ke dari penhakon tuluk lagi sudah sebab 100.000 pacangan rapai. Ayo jakawan dah sekali-kali kita lagi aja menaku tulak kawan aku sudah beranu dah 100.000 pacangan nang alih nih jar kawan aku bayarinya nah ya nah ya tabulik pulang basah. Nah
Jadi dinyatakan kada lagi tupang sudah ampih aku sudah. Nang kita takutakan tuh malah berbuat maksiat nih kalau mati itu nereha. Kalau mati mun maninggal pian lahatna kan menyawer artisnya baju lapis suara pulang. Nah istilah membuat luang genal banar terus dikit ya bayang belum ya Allah kada lawas membuat duit 100.000 ya mati maka orang mengamirah pulang kai mati kai ya. ayo ya seminggu viral kita mati menyawer ya SCTV ada berita Banjarmasin kena radio ada menyiarkan mati napa kita neng ini kada tahu tapi kalau rahat nang pengajian rahat sembahyang Jumat rabah sidin jar dibawa ke rumah sakit pang ya pas kados pengumuman orang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun telah berpulang jangan ka masjid nang mandeye tadi ja banyak orang bakal rabah sidin itu kita viralkan nah ada apa lagi sudah. Ujar Imam Ghazali min alamati husnul khatimah di antara alamat meninggal husnul khatimah itu mati di tempat ibadah mati rahat beribadah tapi mudahannya panjang umur pada taannya lah kalau ada nang aja tuh ya kayaknya kan berbunyi lagi bangun terus jarabah nah aja husnul khatimah nyata sudah biar kadang baca la ilaha illallah kada usah kayak itu kan inya mati rahat pengajian inya mati rahat sembahyang mati rahat bertasbih kan itu nah kita takutakan ini rahat kita berbuat maksiat hanya sekali naik ke HBI haram mati nang tiap malam pada mati-mati jurang biasanya sih itu dilanggar sih din tuh aja napa kan tangan sial nih aja tahu pati kawan nah nih kada tahu maka itu nang kita takutanakan tuh ya kadang mesti pang nah pengannya sul khatimah tuh cuma kada bagus dahulu tandanya tuh tanda kada bagus dahulu nah itu nah jadi kita ini Nabi kita tanpa ya yamutul mar'u ala ma asya alai matinya seseorang itu atas kebiasaan hidupnya amunnya dasar hidupnya ketujuh langgar insyaallah kita mati beribadah juga amunnya ketujuh pengajian insyaallah kita baik juga matinya kena ya kada mesti kalau pengajian pokoknya baik matinya namun dasar nang kada bagus orang mencutan ayam mati ditimbak polisi nah untung benar kan maling semalam mati malam Jumat jar nah itu kan dihisap tuh jar guru semalam jadi siapa yang mati malam Jumat siang Jumat selamat fitnah kubur nah, di mana matinya di perumahan di kolong membawa ayam nah mati malam Jumat jutaan ayam juga nah itu kada menjamin kita maksudnya tuh mati beribadah malam Jumat itu atau sakit parut misalnya atau behiraan atau kita garing meninggal malam Jumat tuh khusus tuh itu ada dapat kelebihan mati rahat maksiat menjablai malam Jumat mati di atas paha biniannya belum berlepas lagi nah misalnya nih mati makan obat jantung nah debuk ya pas mati nah iya sudah amun mati lawan bini seorang ada masalah ini mati lawan orang nah kadang awal lagi ya sudah ngalih lagi sudah dikisahkan nah itu jadi mesti harus bertaubat ampih sudah aku ada lagi itu bang sudah tohok sudah aku begawi nang kayak itu tapi biarlah kada mau orang maksiat itu ampih langsung amun kada katuju pada dengar ilmu kada bakalan ampih orang tulah pamalar aku aja mun anak menyumbang tuh matai hajar mau duit banyak aja karena kawa inya berbuat baik nih pian banyak nang mengarasi kita nih orang tulah kawa berpindah kepada kebaikan itu lihati takun aja sidin tuh kada langsung mungkin nambini datang ke wadah guru tuntung yasinan guru minta banyu guru nah bisan siapa nih anak pian kada gasan laki ulun aja tiupakan guru aja bismillah kini dibuat membini dalam banyu baras diulah makan nah apa nyaring pengajian tuh jar muyak tahu aja belum
belum mempan lagi berarti ini. Minta banyu pulang lawan Habib datang pulang. Sakanya olahraga nah subuh. Sakanya singgah. Rajin bila olahraga ini laju nih kada parak masjid pulang mau ngelilingi masjid tawaf kada naik kada sambil olahraga subuh aja orang kuliah subuh di masjid. Nah mulai mendengar mulai sakanya berpendapat rame juga lebih bacaan di masjid itu pindahnya rame kan ya. Nah mulai itu sudah mulai dah kada kawal langsung itu mesti ada jenjang-jenjangnya dahulu. Nah kada lawas pas pengajian ada kena guru tuh nang kana nang menembak akan tuh blokan jantungnya karena inya sudah malam lalu ay ya Allah ampuni dosa ulun ya Allah. Nah karena sudah amunnya kada kayak itu bisa juga karena penyakit rabeh makan daraan patah betis lalu ay bawa aku ke masjid ya nah kursi sudah anyar kawan. Nah, jangan bini ayo abahnya hentam puluh kawah hidup marahan badis kamu doakan aku lah mudah sehat lah aja. Apalagi imbas sudah sehat gantung baterai pulang badum pulang sidin sahalinya itu ya. Hati-hati kita nyelarang biar makanya jolona taufik hidayah ini larang itu aja sudah. Jadi kita nih mau diberi Tuhan mudah-mudahan istiqamah itu aja pastilah sampai akhir lah kada tahu kita nih. Bahkan pian takawan lawan orang nang ketujuh maksiat iya pulang kena libur pengajian ya sebulan libur kakanakan tuh lah nih liburannya semalam tuh liburan setengah bulan ada beberapa orang yang kada bebulik lagi sudah. Napa aja kok abahnya datang ke kantor napa kada mau dibujuk lagi guru ajar di rumah aja indah tuh pang indah sekolah dakon lagi aku sekolah aja. Napa alasan indah tuh pangnya nakon anjau kalawasan libur kalawasan nih ngalih imbah itu sekolahan pulang kakanakan lah sekolahan imbah bulikan nih angkot hari pertama sekolahan tuh nah kananya kitab gen kata kita buka napa kegenangan di rumah aja masih high memori rumah nih seminggu lebih membuangi kegenangan becek HP kegenangan makan Kentucky kegenangan nang berjalanan ke pantai tapi semangat kadanya masih bakas radiusnya liburan tuh nah kayak itu juga kita nih amun kita nih lah berbuat maksiat nih hendak bertaubat ngalih dahulu. Nah kalau kita sudah kawa istiqamah pingkuti ya lagi sudah. Nah, pokoknya aku tolak kalanggar aku hendak pengajian isok aja gen isok biasa pulang kada aja kita lawan nih mau tuh istiqamah. Nah, istiqamah tuh terus menerus gitu nah. Kemudian dan kalau orang itu meninggal dunia maka ahli warisnya dan minta halal kepada mereka. Maksudnya apa ya? Bila kita nih pernah mengambil hak orang maka ahli warisnya nang minta halal. Maapakan abah ulun lah bahadillah abah ulun ini mama ulun ini nah itu kalau kada kayak itu kita masih sangkut lagi lawan orang tuh kaina akan bertamu di hari kiamat akan dijaga oleh orang yang kita ambil barangnya tadi dan berbuat ihsan kepada mereka dan kalau tiada mendapati ahli warisnya maka hendaklah engkau banyak bersedekah dan pahalanya untuk orang yang engkau zalim akan haknya maka mudah-mudahan ia menerima maaf engkau dan senang di dalam kuburnya berkat sedekah yang engkau kirimkan kepadanya wallahu a'lam. Artinya apa ya? Misalnya kita tulah salah lawan orang pernah mengambil waktu di sekumpul tulah ke sekumpul makan wadai 10 bepadah 2 tiap tulah ke sekumpul 2 cilai ya bajunya ya secangkir ya 3.000 ya acil padahal kanyang parut. Nah ambil kacang ambil macam-macam lalu sadar mendengar kisah taubat nih lalu datang betakon nang warung acil sini dari mana ya orangnya. Nah julang lawas dia pindah mbah guru meninggal sini pindah ke Samarinda.
Keluarganya ada di sini lah. Ada deh. Mun ada duit, tulak sama dinda cari. Munnya kada kawat tetamu juga, kayak apa kita? Maka hendaklah banyak bersedekah. Banyak bila membuat duit di cilingan jelai maknalah bila buat di cilingan nang pahalanya gesan orang nambajul untuk behari nak kada ku bayari. Nah. Kena bila anak membuat wakafnya cil, besan apanyakah kita bersedekah di rumah kah? Ini pahalanya gesan orang nang pernah ku ambil haknya. Nah, kaina si nang ampunnya itu seandainya meninggal dunia, ini dapat kiriman banyak. Nih ya malaikat kiriman si anu bin si anu. Siapa tuh malaikat anak lain anak ulun kalau itu nang makan untuk ada bayar ya. Ya aja. Nah banyak dapat kiriman kita nih, banyak dapat kiriman. Kaina hari kiamat betamuan. Harapannya mudah-mudahan si din tuh kada sarik lagi sudah. Kada menuntut lagi sudah. Kenapa ya? Karena kita sudah banyak baiki sudah. Amun sawat sarik, ikam semalam baik kada bayar kalau untuk kok ini makan kada bayar macam-macam pintul ku berapa kali menyucok bepadah 3 padahal bangkrut aku ampih berjualan gara-gara ini hanya nah cep mariga bepadah 3 mariga sudah ya 3 mana aja. Nah tapi kita banyak berbuat baik sudah kita kirimi pahala macam-macam. Ikam kan nang mana aku semalam tuh jam malaikat nang ambil pintul ikam dahulu untuk ikam bebetamuan ulun sudah anuan pian semalam banyak manggil, ikam nggak ngirimi, biar aja. Nah, biar harapan kita tuh kayak itu. Contoh misalnya apalah, terakhir nih contohnya nih, misalnya kita nih pernah sangkal lawan orang, ya Allah, karena ingin kata juma anu kita menyakiti kita, menyambati kita, apakah bini kita akan disambati sangkal? Awas kena aja kita, awas kena ikam. Sekalinya anak kita ini gugur di jembatan. Bisa pida rimnya blong gugur. Saya ikung kada akan menyalami kita nang jesidin awas tadi itu rus tuh. Nah, batu selamat anak nih. Batu nambulik inya. Jadi imbah itu jurang siapa jesidin? Siapa menyalami anakku mau untungnya anakku selamat. Siapa nak menolongi tuh paman ngintu aja mana juni ulun ya. Musuh kita sekalinya. Nang kita sarik kita itu. Kira-kira pian ikam kamu nyalam anakku dasar kada mungkin iyalah pak pian kah masya Allah makasihlah hilang nang kita sangkal nang kita apa dendam tuh kada lagi kan apa yo berkat inya menyelamatkan anak kita. Nah itu kiasnya mudahnya tuh iyalah kalau kita sudah berbuat baik kita kirimi kita bacakan yasin sekalinya di akhirat apa ikam ini kada mungkin lagi sudah. Bahkan dalam hadis nang diriwayatkan apabila kita nilah kada memaafi orang sudah minta maaf Tuhan sarik ikam ya Tuhan inya sudah minta maaf kada memaafi kita nanti sariki Tuhan. Nah kita nanti sariki sudah dibaikinya sudah. Nah itu pentingnya taubat lawan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sambungannya kayaknya kita sambung di minggu akan datang insyaallah tentang alamat diterimanya taubat seseorang itu ada kena berapa nih? Ada beberapa tanda 8 tandanya kita inilah diampuni Allah dosa kita nih ada tandanya insyaallah kita bicarakan di minggu akan datang insyaallah. Mudah-mudahan barataan sehat, mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan anak-anak kita barataan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala dosa dan mudah-mudahan anak-anak kita yang saleh-salehah komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa dhurriyyatina Fatimah wa na'udzubika min su'il khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah ya rabbil alamin.